Yexus coj kuv mus qhov twg kuv raws nws qab, coj kuv mus txoj kev nce toj los kev nqis hav. Txawm yog txoj kev uas kuv mus ntawd yog kev nqaim, Yexus coj kuv mus qhov twg los kuv tsis ntshai. Mus qhov twg, mus qhov twg, kuv tsis ntshai kev tuag. Yexus coj kuv mus qhov twg kuv tso siab. Peb mloog li no hais tias paub tus Tswv, es paub qhov tseeb thiab paub txoj kev taug hauv kev ua neej thiab paub hais tias txoj sia muaj nqis no na. Ces txhua peb txoj sia thiab yog tus thawj coj tsis yog cov raws qab xwb. Txuas ntxiv ces yog hais tias kev ncaj ncees, peb los saib nyob rau Lukas tshooj 16 nqi 10 no. Tshooj 16 nqi 10 no ces nws hais tias, tus twg uas coj ncaj ncees rau yam me me ces yeej yuav ncaj ncees rau yam loj thiab. Tiam sis tus uas tsis coj ncaj ncees rau yam uas twb me me kawg ces yam loj los nws yeej tsis ncaj ncees tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd ces ua dab tsi peb uas hais txog txoj kev uas cov laus hais mas kuv yeej hnov hnov li kuv niam lawv qee tsam lawv xyav mas lawv yeej hais ib qho lus tseg tias me nyab los yog me tub thiab me ntxhais na, koj nyiag luag ib rab koob tso xov xwb los yog tub sab lawm os no na. Koj yuav yuav luag txoj rab koob mus ntxiv paj ntaub los ua tib zoo noog luag, luag tsis siv koj mam li qiv. Luag lub paws xov nyob rau ntawd los yuav muab ib txog xov mus xaws yus ris yus tsho los qhia rau luag, txhob mus nyiag tu luag txoj lub uas leg xov, qhwv xov ntawd no na. Tej yam ntawd yus xav tias ntau ntau tab sis koj mus nyiag li ntawd ces txhais tau tias yus yog tub sab lawm. Qhov loj qhov me los kom ua dab tsi peb txhob ua li ntawd. Ces npaj no los mus rau nqi xaus nram qab uas nqi no yog ib nqi uas tshwj xeeb heev rau peb na, hais tias paub tus Tswv ces paub txoj sia muaj nqis no. Kuv los noog peb sawv daws tias peb puas paub, nyob rau uas cov tsis paub Vajtswv mas kuv tsis paub na, tab sis cov paub Vajtswv peb puas paub leej twg yog tus uas txoj sia ntev tshaj plaws nyob qab ntuj khwb no, uas muaj hnub nyoog ntev tshaj? Peb txhia hnub nyoog luv luv xwb los tseem muab txo ntxiv, yus tseem muab tshuaj lom yus kom yus tuag thiab. Yus hais tsis sib haum hauv lub cuab yim xwb los yus tseem muab yus txov kom yus txoj sia luv thiab no na. Zoo nkaus li yus lub neej twb zoo nkaus cov niag los cam uas twb muab tsoo tsoo, twb cov niag tog ntoo lawv muab teem, yus twb muab tsuav tsuav khi noj khi kaws xwb los yus tseem muab txiav kom tu mus no na, yus txoj sia no. Yus puas tu siab thiab no na? Ces kuv los nyeem me ntsis tus uas txoj sia ntev ntev rau peb mloog me ntsis na. Tus muaj hnub nyoog nyob hauv ntiaj teb uas txoj sia ntev tshaj plaws tus ntawd yog Metuxelas. Yog li ntawd, lub ntsiab lus ces hais tias leej txiv ntawm xib xub los yog hmuv, mas thaum ub mas yog kuv muab hais qhov no no ces peb hais me me ib qho ntxiv. Yog nej yog ib niag yawg ntaus ntaus hlau ces lawv tsis hu nej lub npe os, lawv tias niag yawg ntaus hlau no na. Mus tim niag yawg ntaus hlau tsev, niag yawg ntaus hlau nyob tim ntug zos tid na no na. Yog tias yawg ntawd nyiam nyiam mus yos hav zoov es yawg ntawd nyiam nyiam ua dab tsi ua, nyiam nyiam ua mus raws kauv ces niag yawg raws kauv xwb, muab nws lub tis npe raws nws qhov niag ua hobby uas nws ua ua ntawd no na. Ces yog tias tus ntaus ntaus nyiaj los nej tias niag yawg ntaus nyiaj ntaus xauv xwb na, niag yawg ntawd na no na. Ces yog lawv hu nws lub npe ces coob coob tus npe hu ib yam nkaus nyob hauv zos ne. Ces yog li ntawd yuav mus tom tej ces lawv tsum tau, yuav hais tias identify los ntawm qhov nws tes hauj lwm nws ua ntawd ces lawv thiaj paub tias ub yog ntawd sav no na. Ces yog li ntawd txuas ntxiv mus, uas Methuselah ntawd nws txiv thiab niam ces yog Enos thiab uas Anna na. Nws xeeb ntxwv ces yog Noas. Yog li ntawd nws hnub nyoog muaj 969 xyoo. Yog nej mus nrhiav nyob rau Chiv Keeb tshooj 5 nqi 27, qhov ntawd yog thaum nws tag sim neej. Ces yog li ntawd ntxiv mus qee nqi Vaj Lug Kub ntxiv thiab nyob rau Chiv Keeb tshooj 5 nqi 21 txog rau 22 ntawd hais txog thaum uas dab tsi muaj nws. Ces nyob rau Xwm Txheej thiaj li hais txog nws caj ces me ntsis los mus rau Adam, Seth los mus rau Enos, ces mam mus rau phaum ob uas Kenan thiab uas los mus txog rau thaum uas los mus yug rau uas los mus ho ntxiv rau tus tub uas Mahalalel thiab uas Jared thiab ces mam ho mus yug rau Enos ces mam li yug rau Methuselah ntawd. Yog li peb ho los saib nram qab no, Ces nws thiaj li uas kuv ho hais no mas raws li uas dab tsi peb saib ntawm no nej puas zoo siab yog nej tau pom nej yawg koob na? Nyob nyob es nej txoj sia ntev ntev es nej tseem uas dab tsi, nej yawg koob txoj sia ntev ntev nej tseem muaj caij nyoog tau pom nej yawg koob no nej zoo siab lawm. Tab sis cov uas twb tsis hais yawg koob, qee tsam peb twb tsis tau muaj lub neej los peb twb cia ncaim, peb muab peb txoj sia txov, tej tus twb khwv khwv hlub hlub tej me tub me nyuam tsis tau noj dag zog peb twb ncaim thiab los muaj thiab no na. Vim txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv muaj mob muaj nkeeg ncaim thiab no. Yog li peb txoj sia hlub hlub txuag txoj sia kom muaj nqis na. Ces ntxiv mus raws li uas saib hauv Vaj Lug Kub mas uas Methuselah ntawd nws tseem tau pom nws yawg koob uas yog Adam thiab no na. Adam uas Vajtswv tsim los na. Nws tseem, ua cas thiaj tias vim nws ho tseem tau pom thiab, vim rau qhov tias thaum uas dab tsi Adam tseem nyob es ua neej li uas 237 uas ntawd uas dab tsi tom qab ntawd na, es thaum uas yug nws na, es nws uas tseem uas ntxiv uas Adam ntawd twb muaj li 693 xyoos lawm, tab sis mas nws tseem uas dab tsi muaj 200 xyoo, 237 xyoo nyob ntxiv, es thiaj li uas tau pom uas nws tus me xeeb ntxwv puag tom qab no thiab no na. Tab sis tus no yog tus nyob ntev kawg uas Methuselah no na. Ces npaj no 90:4 hais tias, rau qhov 1000 xyoo nyob rau ntawm koj ces tsuas ntsia yam nkaus li nag hmo uas yog lub sij hawm dhau mus, thiab kuj tsuas zoo li ib teev rau yav hmo ntuj xwb no na. Es yog li ntawd nyob rau ntawm Vajtswv es nws zoo li ib teev rau Vajtswv xwb na, tab sis peb es yog 1000 xyoo, es peb twb txoj sia twb tsis txog 1000 xyoo, peb nyuam qhuav los mus tham txog tus Methuselah no nws thiaj nyob 969 xyoos. Es peb cov tej tus twb tsis txog 120 xyoo es yus tseem muab yus txoj sia khaj kom luv zog thiab los muaj. Es qee tus ces nws twb tsis cia siab tias yuav tuaj ntsib Vajtswv kom yuav mus nyob ntev ntev thiab tej zaum tag ntiaj teb no ces mus tom ntuj tawg lawm los muaj thiab. Es txuas ntxiv mus 2 Petus tshooj 3 nqe 8 thiaj hais ntxiv tias, tiam sis cov kwv luag uas hlub tshua, txhob hnov qab ib yam li no tias, yog nyob rau ntawm tus Tswv ces ib hnub zoo li 1000 xyoo, thiab 1000 xyoo ces tsuas zoo nkaus li ib hnub xwb. Yog li ntawd uas dab tsi, yog zoo li ib hnub rau nws xwb twb tsis ntev rau nws. Peb txhia mas tos tsis tau tias thaum twg tus Tswv mam los, tab sis zoo nkaus li luv luv rau nws, los tau 2000 xyoo no nyuam qhuav zoo nkaus ob hnub rau nws xwb na. Es peb txhia txawm complain tias ua cas tus Tswv pheej tsis txawj los, kuv yuav txom nyem siab ua luaj li, los yog lub ntiaj teb no muaj kev ua phem kev tsis dawb huv npaum li no cas tsis txawj los, nyuam qhuav zoo li ob hnub rau nws xwb. Yog li peb txoj kev ua neej peb txoj sia luv luv peb yuav tau txuag thiab peb yuav tau rov qab los cuag Vajtswv thiab, tsis ntev hlo li na. Ces Yauhas tshooj 14 nqe 6 thiaj tias kuv yog txoj sia. Es phau Ntawv Nkauj tshooj uas 49 nqe 8 hais ntxiv hais tias, tus nqi txhiv cawm ib txoj sia mas kim heev, yeej tsis muaj nyiaj los them tau no. Peb thiaj muaj ib lo lus tias ib lub qhov muag pauv ib lub qhov muag no. Yog lawv tua peb ib tug kwv tij mas yuav tsum tau coj mus tiag qab ntxa kiag xwb no na. Cov Hmoob thaum ub lawv coj li ntawd na. Yog li ntawd uas dab tsi nyob rau niam no no mas txawm tua tuag los pheej tseem coj mus hais plaub qee tsam tseem dim thiab no na. Yog nyob rau ntawm uas txoj sia tiag tiag lawm no ces tsis muaj ib txoj sia uas yuav them, neeg yuav ntiaj teb yuav them tau na, tus Tswv thiaj li them tau xwb, yog li tus Tswv thiaj li los tuag theej peb sawv daws. Nyob rau ntawm Vajtswv sab peb yeej paub neeg ntiaj teb txoj kev hais lus kawg. Yog li nyob rau Yauhas tshooj 8 nqe 44 ces Yexus thiaj li cem cov uas neeg uas dab tsi nyob rau lub tsam thawj ntawd tuaj cuag Yexus thiab ua zoo nkaus pheej siv tej qub kev cai ntawd. Yexus thiaj li hais rau lawv hais tias, nej yog nej txiv tug uas yog dab, thiab nej nyiam coj raws li uas nej txiv siab nyiam. Nws yog neeg tua neeg pib thaum chiv keeb los lawm, yeej tsis muaj qhov tseeb cog ruaj khov, rau qhov yeej tsis muaj qhov tseeb nyob rau hauv nws. Thaum nws dag, nws hais nws tej uas qub lus thaum ub li uas poj ua cia yawm ua tseg, rau qhov nws yog ib tug neeg dag thiab yog leej txiv ntxhawv txoj kev dag. Mas Hmoob ib lo lus mas Hmoob uas Hmoob thaum koj dag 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 dhau hwv lawm ces Hmoob muab koj hu ua niag Zab no na. Ces peb puas nyiam niag Zab? Thaum tau lub niag npe hu ua Zab lawm no ces zoo nkaus li koj hais lus tseeb los lawv tsis ntseeg yus li lawm no na. Ces yog li ntawd uas nyob rau hauv no ces tshuav qhov Yexus tsis tau muab lawv tis hu ua Zab no xwb tiag. Rau qhov tsuas hais tias lawv yog leej txiv ntxhawv txoj kev dag no na. Yog hais li no ces twb mob kawg lawm, yog tseem muab lawv hu Zab thiab ntshe lawv tua Yexus tam sim no na. Ces yog li ntawd peb saib li no los mus txog rau nqi hais tias ntawm noob neej, ces pab no peb los saib ntawm Vajtswv sab hais tias paub tus Tswv ces paub qhov tseeb no. Ntawm tus Tswv sab ces hais tias ntawm uas Vajtswv ces nws hais txog kev mloog lus na, Vajtswv tsis demand ntau npaum li cas os, los ntawm peb, peb paub qhov tseeb, peb paub tus Tswv ces tus Tswv xav tau ntawm peb ces yog qhov uas kev mloog lus thiab kev ncaj ncees os. Nyob rau hauv peb txoj kev ua neej yog tsis mloog lus, niam txiv thiab me tub me nyuam yog ib leeg tsis mloog ib leeg lus ces muaj teeb meem kawg na. Txij nkawm los ib yam nkaus, yog tias niam tsis mloog txiv lus, txiv tsis mloog niam lus ces neej kawg tawg thiab xwb no na. Ces yog li ntawd qhov tseeb yog dab tsi? Qhov tseeb ces nyob ntawm Vajtswv sab ces very simple, kev mloog lus yog number ib, ob ces yog kev ncaj ncees xwb tiag. Nej qhia nej tej me tub me nyuam los peb qhia peb tej me tub me nyuam mas pib chim thaum yug kiag tuaj paub lus xwb, peb yeej tias txhob tub sab os no na. Txhob mus nyiag luag tug na me tub na, ua neeg tsim txiaj na, txhob mus dag tus ub tus no, txhob mus huab noj huab haus no, kev ncaj ncees xwb tiag. Ho kev mloog lus mas me tub thiab me ntxhais mloog lus os, txhob txhob tsho pob tsam ib ntsis ces raug teeb meem na, txiv tsis pab os no na. Ces cov no yeej yog cov lus uas dab tsi very simple rau peb neeg ntiaj teb, peb twb paub Vajtswv muab ob qho yooj yim no coj rau peb xaiv xwb tiag. Rau Efexus tshooj 5 nqe 9 hais tias, rau qhov tes qoob loo sau ntawm sab ntsuj plig ces yog tag nrho tej kev ua zoo, kev ncaj ncees thiab qhov tseeb no na. Mas yog hais tias peb ua lub neej muaj uas Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob nrog ces qhov zoo peb yeej nco ntsoov ua, yeej tsis tsib nyeej rau nruab siab na. Koj tus txij nkawm koj khib ua tau dab tsi lub neej yog koj lub na. Lub cuab tam yog koj me tub me nyuam ob leeg yug tau los txawm tsis thooj niam los thooj txiv no na. Yog ua cas ib leeg thiaj khib, koj tsam tseem ua li zaum tas los kuv tseem hais ib zaug, koj niam, niag me nyuam muaj ntsis thooj koj na yog zoo nkaus nej caj ces puas yog cov mloog lus los tsis mloog cas zoo nkaus muaj ntsis uas taj tsawv na no, yuav tseem muab coj mus nog ntawd rau thiab twb yog yus yug no na. Ces yog li ntawd, qee qhov zoo li ntawd yog ob leeg li niam tug txhob uas xam khib thiab txhob uas muaj ib qho li ntawd nyob rau nruab siab li no na. Ces yog qhov tseeb thiab uas yog txoj kev ncaj ncees thiab kev ua zoo xwb yog tes uas qoob loo ntawm sab ntsuj plig. Ces txuas ntxiv mus 1 Thexalaunika tshooj 5 nqe 5 txog rau nqe 6 tias, rau qhov nej yog cov tub ki ntawm txoj kev kaj thiab tub ki nyob rau uas nruab hnub. Peb tsis yog cov uas maub dub hmo ntuj lossis taug kev hauv txoj kev tsaus. Yog li ntawd, cia peb tsis txhob ua neeg pheej pw tsaug zog li luag tej ua, tiam sis kom peb ua neej ras dub dheev thiab muaj lub siab sib. Mas cov neeg ras dub dheev no mas yeeb ncuab tuaj los hnov na, nej mus yos hav zoov nej puas tsaug tsaug zog, ntshai tsov tom dais los npuaj thiab os puas yog? Nej mus yos hav zoov mas nej yeej tsim dub dheev hnov dab tsi nrov xwb mas tig loo phom los tsam ib ntsis yog dais los nyas yus thiab los yog tsov los no na. Ho yog koj mus ua rog los koj tseem haj yam yuav tsim dub dheev li ntawd thiab. Lub siab los sib thiab na, tsis txhob tias ua dab tsi twb hnov nrov txawv txawv los tseem tsaug tsaug zog tseem ua qaj, yus twb hnov thiab tab sis tseem tsis muaj dab tsi pw twj ywm no ces ib ntsis ces tos yus nco tseem xav tias yog phooj ywg tab sis dais twb los zaum ntawm ib sab npuaj npuaj yus pob tw thiab no na. Ces yog li ntawd yuav tsum ua lub siab sib thiab. Ces txuas ntxiv mus tes hauj lwm tshooj 13 nqe 47 thiaj hais ntxiv tias, yog li ntawd tus Tswv thiaj li muab lus sam fwm rau peb tseg tias, kuv twb muab nej nta li lub teeb ci rau uas tej neeg sab nraud li uas neeg txawv tawv, xwv nej thiaj li yuav coj tau uas kev cawm dim mus thoob plaws lub qab ntuj khwb. Mas qee tsam tus Tswv nta peb zoo nkaus lub teeb thaum nws expect peb los ua ib tug ntseeg lawm mas nws nta peb zoo nkaus lub teeb rau kom lawv pom kev es paub los cuag Vajtswv na. Es txhob tua peb lub teeb kom tuag, qee tsam peb cia li uas fav siab peb cia li muab peb lub teeb tua peb cia li tsis cig ces cia li ua rau peb cia li uas poob txoj kev ntseeg. Twb tsis yog tias ua rau lwm tus tsis ntseeg peb los yog peb tsis ntseeg thiab, qee tsam tseem poob kev ntseeg lawm thiab. Yus lub teeb tuag ces yus cia li tsis pom kev lawm. Ces npaj no peb hais txog tias paub qhov tseeb no, mas uas npaj no yog paub tus Tswv ces paub qhov tseeb. Yauhas tshooj 14 nqe 6 npis hais tias, kuv yog qhov tseeb. Yexus hais tias kuv yog qhov tseeb, peb sim saib ntxiv mus thiab. Kuj hais ntxiv nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 21 hais tias, tiam sis tus uas xyaum ua qhov tseeb nraim ces yeej ua tawm plaws rau uas hauv txoj kev kaj, xwv nws tes dej num thiaj li yuav tshwm sim pom meej tseeb tias tes dej num ntawd yog ua nyob rau hauv Vajtswv no. Mas uas peb muaj ib qho lawv pheej hais hauj lwm qab rooj no yog, peb hais hauj lwm qab rooj no mas koj ua nraim nkoos tom tej tsis pub luag tej paub na, koj ua kev txhaum los txaj muag thiab no na. Ces yog li hauj lwm qab rooj ces yog hauj lwm nraim nkoos thiab hauj lwm tub sab xwb no. Tiam sis Yexus hais tias yog tus neeg uas nws xyaum ua qhov tseeb nraim ces nws yeej ua tawm plaws tsis ntshai leej twg, ua dab tsi txaj muag rau leej twg li no na. Es yog li ntawd qhov twg yog qhov yog, peb saib puas yog li Yexus hais, kuv yog qhov tseeb no lauj. Ces nws thiaj li hais tias, tiam sis tus uas xyaum qhov tseeb nraim, practice the truth no ces nws yeej ua tawm plaws rau uas dab tsi sawv daws pom cuab nplhib tsis txaj muag li. Ho yog peb ua nraim nkoos ua tub sab ua qab rooj li kuv hais ntawd mas txhob pub lawv paub na, lawv paub tsis txaj muag kawg os, txaj muag kawg. Peb pom tias tos Yexus thiaj tsawm tsawm uas nab hais tias nab uas dab tsi, Yexus thiab Vajtswv yeej thiaj foom tsis zoo rau uas nab puag thaum chiv keeb los. Nab nkag hauv av thiab nab twb tsis kam tawm taub hau rau sawv daws pom ne. Ces peb ua xyaum ua nab los cas no na, es nab ces los tom tej koj tsis nco pom lawm, tsuas hnov lub suab dhau plaws lawm xwb, vim rau qhov nws txaj txaj muag ne, nws ua kev txhaum nws txaj muag ne. Yog li ntawd peb xyaum ua nab ces peb nkag xwb ces muaj nroj thaiv me ntsis thiab ces peb nkaum xwb. Peb yeej pom ib txhia neeg lawv ua txhaum, nej muaj ib co me tub me nyuam lawv ua txhaum mas lawv los txog mas lawv tsis hais lus nrov li os. Nej yeej paub lawv ua txhaum mas lawv ntxhi yeej xwb, lawv los mas maj mam ua los npuaj npuaj nej pob tw los npuaj nej nraub qaum, hais ib co lus zoo nkaus li uas kom nej txhob ras txog xwb. Mas txawm me nyuam yaus los twb paub ua li ntawd ces cov neeg laus los yeej paub no na. Ces npaj no peb los hais txog ntawm noob neej, hais txog qhov tseeb, paub Yexus ces paub qhov tseeb na, paub tus Tswv na. Ces npaj no peb hais txog ntawm noob neej me ntsis, peb hais txog kev coj noj coj ua, yog tradition. Mas kuv muab ib qho piv txwv na, nej yug tau ib co me nyuam na, es yog ib tug ob tug ntxhais xwb muab ua piv txwv na. Tshooj 5 nqe 7 tias, rau qhov peb ua lub neej nrog txoj kev ntseeg, tsis yog nrog rau lub qhov muag pom. Mas rov qab los rau uas cov uas tub thiab cov ntxhais peb tham me ntsis kom los poob rau cov hluas me ntsis, kom cov hluas to taub thiab peb cov niam cov txiv uas twb laus lawm los qee tsam nyob rau thaum hluas peb tseem xav li ntawd los muaj thiab na. Vajtswv lo lus no nws muaj tseeb na. Qee tsam peb cov niam cov txiv peb uas xaiv txij xaiv nkawm los yog peb xaiv phooj xaiv ywg qee tsam mas peb qhuas qhuas peb tus hlub na, tab sis niam thiab txiv tias es me tub los me ntxhais koj puas paub hais tias nws puas yuav nrog koj ua neej puas yuav khwv tau noj mas no na. Nws puas khwv tau noj mas zoo nkaus li neb ob tug koj es zoo nkaus li uas dab tsi neb khwv tau los yeej tsis seem li, ib hlis tsis pom ib hlis qab li, neb los muaj tub muaj kiv muaj me tub me nyuam yuav cas kav thiab na no na. Thiaj tias cov laus nug tias koj puas ntseeg hais tias yuav khwv tau noj no na. Ces dhau nkaus rau Yexus qhov no tiag, peb ua neej na, peb rau qhov peb txoj kev ua neej nrog txoj kev ntseeg, peb tsis yog nrog lub qhov muag pom xwb. Peb pom nws nquag nquag kawg thiab tab sis mas nws cov nyiaj coj mus zais peb tsis pom ne, coj mus tso qhov twg peb tsis pom ne. Niaj hnub nim no peb txhia tsis ua neej nrog tub sab los muaj thiab lauj. Tau kuv hais li ntawd muaj cov txheeb ze, ib tug txheeb ze tuaj txog kuv tseem yws yws nws rau qhov tias nws tus hlub mus rho nws cov nyiaj tom thab nas khas, nws muaj peev xwm tsis qhia nws paub, nws cav tseem tsis lees nws tias nws tus hlub yuav nyiag thiab no. Thaum kawg mus noog tom bank, bank mam li tso daim video rau nws saib tias ua li koj puas paub tus neeg no, yog tsis paub ces peb hu tub ceev xwm ntes no na. Ces nws tias ub tus ko yog kuv tus hlub. Es yog li peb xav li cas na, qee tsam ua tsi tej laus txhawj txhawj txog peb yog lawv tias koj puas ntseeg hais tias koj tus hlub yuav khwv tau noj no na. Khwv tau noj txhais tau tias nws los txog nws yuav khuv xim lub neej, nws los txog nws yuav los pab yus ua lub neej, nws paub txoj kev taug hauv lub neej lawm yuav paub txhawj xeeb nrog yus. Qhov twg koj tso plhuav rau nws ua tau noj no na. Nej cov no cov ua niam tsev thiab txiv tsev nej tso plhuav rau seb ua tau lawm nej yeej ua thiaj yuav laus nkoos li no na. Kuv ntseeg li ntawd nej cov uas txawm lawm tub lawm ua dab tsi lawm tij lawm kwv los nej tej poj niam nej tso siab plhuav rau ntseeg hais tias tso plhuav rau nws nws yeej ua ntag, kuv mus hauj lwm ib chim kuv los txog tsev yeej muaj mov tos kuv no na. Peb txhia tso nyob hauv tsev xwb koj cia nws nyob dawb xwb niaj hnub nim no peb yeej hnov phooj hnov ywg qhia tias cia nyob dawb xwb twb tsis pub nws khwv na. Los txog kom nws ua mov nws tseem tias kuv niam thiab kuv txiv tsis tau txib kuv ua mov rau lawv noj na, koj txib kuv ua tus dab tsi? Ces yus tsis tau mov noj ua ntau ces yus kub ces ib ntsis ces yus tias yuav muab xa rau neej tsa los muaj npe sib yuav thiab lawm, nws tseem muaj feem cuam txeeb yus lub cuab tam ib nrab thiab no na. Ces ntau yam nyob lub teb chaws no ua twb zoo xav, cov laus thiaj tias koj puas ntseeg tias nws yuav khwv tau noj es yus xaiv ces xaiv ib zaug xwb. Ces neej qee tsam peb ua los txog tog nws tsis ruaj tsis khov nws plam lawm, los yog peb txoj kev uas peb siv siv zog teev hawm Vajtswv tab sis ua cas peb pheej tias ua cas teev hawm siv zog npaum no me tub me nyuam los tsis mloog yus lus thiab, yus tseem ua lub neej txoj kev kawm txuj los zoo nkaus li yus siv zog kawm kawg los qee tsam yus los khwv los zoo nkaus li nyiaj kuj tsis tshua duav los yus lub neej kuj txom nyem los muaj thiab. Qee tsam yus yuav xav tias kuv twb siv zog npaum no cas Vajtswv tsis pab kuv no na, tab sis txhob xav li ntawd na. Qee tsam Vajtswv cia peb ua dab tsi nti peb kaub puab thiab es kom peb paub hais tias txoj kev uas hlub hauv ntiaj teb no ua li peb hlub lwm tus npaum li cas, qee tsam nws yog ib txoj kev tshau xwb. Ces nyob rau uas dab tsi nyob rau Daniel no na, Daniel nyob rau tshooj 11 nqe 35 ntawm no nws hais tias twb yog cov neeg txawj neeg ntse thiab lawm, twb yog cov neeg paub tab lawm thiab, qee tsam tseem plam txoj kev ntseeg thiab tseem plam txoj kev uas dab tsi neej, lub neej los kuj muaj thiab, plam kev kawm txuj los kuj muaj thiab no na. Qee tsam qee tus lawv twb become professor los lawv tseem ua dab tsi mus quav dej quav cawv los kuj cia li plam lub neej vim rau qhov tias muaj txij muaj nkawm, tej zaum ib leeg tsis hais tsis haum ib leeg ces cia li chim siab heev ces cia li tso txhua yam tseg los muaj no na. Ces yog li ntawd qee tsam nws muaj ib txoj kev sim siab nyob rau ntawm no, ces nyob rau Daniel ntawm no tshooj 11 nqe 35 ntawm no ces Vajtswv cov lus thiaj li hais li no hais tias cov txwj laug uas, kuv muab ob qho na, ib qho yog lus Hmoob Dawb ho ib qho yog muab los ntawm Amelikas uas New American, New International Version na hais tias cov txwj laug uas txawj ntse ntawd muaj qee leej yuav raug luag tua pov tseg. Tiam sis tej no yog luag tshau Vajtswv haiv neeg kom huv tsis muaj uas txhaum mus txog rau lub sij hawm kawg uas Vajtswv teem cia no. Qhov no yog Hmoob Dawb qhov lus hais li ntawd, tab sis Amelikas qhov ces nws hais tias muaj ib txhia ntawm tej neeg uas txawj ntse kuj yuav raug poob mus rau kev teem txim, rau qhov ua li ntawd tsuas yog muab lawv ceem no, muab lawv ceem es zoo nkaus cov nyiaj muab ceem saib puas tseem los tsis tseem no na, kom paub ua neeg dawb huv thiab tsis muaj tsuas txog rau lub sij hawm xaus, txwm rau lub sij hawm uas tau teem tseg los ntawm tus Tswv no na. Ces yog li ntawd qee tsam peb uas dab tsi peb tej tus uas ho raug ploj tuag lawm los muaj, twb make tsis tau uas tuaj cuag Vajtswv ntxiv los muaj, ho tej tus uas ho raug kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv heev los kom tsis txhob xav hais tias uas dab tsi tsis muaj Vajtswv. Qee tsam yog thaum koj los ua ib tug neeg es koj xav tias tej qhov ntawd yog tej zaum yus ua tsis dawb huv rau Vajtswv ces yus raug uas muab ceem me ntsis kom yus yog cov tseem tseem nyiaj. Ho kuv hais lo lus ceem no mas peb cov hluas tsis tshua to taub mas tej zaum uas yog cov uas laus no mas lawv paub tias ceem no mas thaum nej muab cov kub na, nej mus yuav kub es nej yuav sim seb cov kub tseem los tsis tseem no ces nej muab hluav taws coj los hlawv ces muab hau rau hauv lub yias na, muab qhov kub ntawd hlau hau ntawm lub uas yias ntawd ces yog cov uas tseem kub ces nws ntws rau ib qho, cov tsis tseem kub ces nws ntws rau ib qho no na. Ces cov laus thiaj hais tias ceem. Ces yog muab ceem no ces nws zoo li ntawd ces peb txoj kev ua neej qee tsam seb peb puas tseem rau ntawm Vajtswv tiag tiag no ces peb yuav tau thiv txoj kev txom nyem thiab. Muaj yam ub yam no tuaj cuam tshuam rau peb lub neej ces ua rau peb cia li qee tsam mas twb tsis xav tuaj tshawj lawm thiab. Cas muaj txheeb muaj ze, muaj niam tais yawm txiv, muaj dab laug, muaj kwv tij neej tsa, cov uas yus hlub hlub tshua pheej muaj mob muaj nkeeg rau yus tau ntxhov siab ces yus cia li ua rau yus pheej nrug nrug pawg ntseeg lawm ces yus cia li txav deb ntawm Vajtswv. Tab sis mas txhob tso Vajtswv tseg, Vajtswv tseem yuav foom koob hmoov ntau tshaj qhov ntawd ntxiv rau. Es nyob rau uas hnub no lub ntsiab lus zaj lus hnub no ces hais tias paub tus Tswv no na. Es qee tsam mas ua dab tsi peb li puag ta kuv muab ua xub thawj tias peb nrhiav ib tug txij nkawm mas qee tsam peb los tham txog peb tus hlub rau peb niam peb txiv mas niam thiab txiv yeej lo lus xub xub noog mas lawv tias es koj puas paub nws zoo mas no lauj, lawv yeej noog li ntawd lauj. Ces yus cov nyuag hluas ces tsis paub tsi ces kuv tsuas paub nws lub npe hu li no, nws mas nquag nquag kawg a, thiab tham xov tooj rau kuv nruab hnub hmo ntuj. Ces txawj li ntawd xwb tiag, kawg yuav qhia rau niam thiab txiv ntawd xwb, rau qhov nws 4 nqe 6 rau txog rau nqe 7. Mas nqe no yog nqe uas Vaj Lug Kub coj los rau peb hnub no hais tias Yexus thiaj li teb Thomas, vim rau qhov hais tias Yexus hais tias lawv tsis paub txoj kev Yexus yuav mus no na. Ces yog txoj kev Yexus yuav mus ces yog txoj kev peb yuav mus ib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Ces Yexus hais rau lawv li ntawd ces Thomas thiaj los noog hais tias, es koj yuav mus qhov twg peb tsis paub ne tus Tswv no. Ces Yexus thiaj li teb Thomas hais tias, kuv yog txoj kev, qhov tseeb thiab txoj sia. Tsis lam yuav muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv yog tsis mus ntawm kuv mus. Yog tias nej twb paub kuv lawm ces nej yeej paub kuv Txiv zoo kawg. Txij no mus nej twb paub nws lawm thiab kuj tau pom nws huv si. Yog li ntawd thaum uas peb pom Yexus hauv ntiaj teb no ib hnub peb yuav tau pom yav tom ntej no thaum uas peb mus ntsib nws thiab. Ces yog li ntawd thaum peb hais tias peb paub Yexus no ua li peb puas paub Yexus mus qhov twg lawm? Qee tsam peb tos tos peb txoj kev cia siab pheej tsis txawj los txog ces peb tsis paub ces peb pheej thim rov qab thiab no. Ces Yexus hais tias yog nej paub kuv ces nej paub txoj kev taug. Txoj kev taug no mas txoj kev taug hauv txoj kev ua neej os, txoj kev hauv txoj kev ntseeg los yog peb paub Yexus ces peb paub ntseeg Vajtswv thiab na. Peb coob leej ntau tus peb hais tias peb paub Yexus tab sis qhov basic tshaj plaws yog noog tias nej paub Yexus yog leej twg no. Qee tsam peb ib txhia twb teb tsis tau ne, peb tsuas teb tau tias yog Vajtswv leej tub xwb tab sis yog peb lawv kom peb prove no peb ho hais tau li cas thiab. Tab sis qhov tsis hloov tshaj plaws peb sawv daws tiaj teb no cov paub Vajtswv thiab tsis paub siv ces yog Yexus cov hnub nyoog xwb tiag. Yog tias koj hais tias kuv paub Yexus vim rau qhov tias niaj hnub no ces Yexus yog qhov tseeb ne, peb siv nws cov hnub nyoog xwb, tsis muaj leej twg cov hnub nyoog rau peb siv li lawm, kuv cov hnub nyoog niaj hnub no kuv siv los yog Yexus cov thiab xwb no na. Ces txuas ntxiv mus na, yog peb paub txoj kev taug ces peb paub txoj kev ua neej, thiab peb paub txoj kev taug ntawm uas Yexus uas yog txoj kev ntawd ces peb paub uas txoj kev ntseeg uas yuav ntseeg Yexus li cas. Txuas ntxiv mus, yog peb paub Yexus los yog peb paub tus Tswv ces peb paub qhov tseeb thiab na. Es yog peb paub qhov tseeb ces thaum peb npuab Yexus sab lawm ces neeg dag peb los peb yeej paub thiab neeg hais tseeb hais cuav los peb yeej paub. Yog li nyob rau ntawm Vajtswv sab los peb yeej paub thiab. Ces peb yuav saib tias ntawm neeg ntiaj teb sab muaj dab tsi thiab Vajtswv sab muaj dab tsi na. Ces yog li ntawd lub hom phiaj thaum uas los nram qab no tias, yog peb paub tus Tswv ces peb paub txoj sia muaj nqis thiab. Peb ib txhia niaj hnub no twb tsis paub txoj sia muaj nqis li ne. Cia li tsis nco qab hnub teev hawm Vajtswv los peb cia li tsis nco qab hnub teev hawm li. Qee tsam peb tej tus txawm cia li los ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no txoj sia luv luv kawg los tseem muab txov kom luv me ntsis ntxiv na. Nej puas tau txiav cov ntoo, nej muab txiav coj los ua tej daim txiag ntoo coj mus txuas rau tog tsev, twb luv luv lawm los nej tseem tw yuam kev ces tseem tau muab txiav yuam kev ces tau mus txiav ib yam coj los txuas ntxiv rau thiab ces haj yam twb tsis zoo li yam qhov qub lawm no na. Ces yog peb txoj sia ces nws twb luv luv kawg los peb tseem coj mus txov kom nws luv me ntsis ntxiv ces peb mam li ho mus kom doctor muab phais me ntsis ntxiv rau ces muab ntxiv rau ces ris ib lub hnab rau los muaj thiab no na. Qee tsam yog ua cas thiaj ua li ntawd, qee tsam peb los ua neej nyob qee tsam peb tsis tshua mloog lus ces peb mus txhoj pob ne. Ces txoj sia twb zoo zoo los peb tseem mus txhoj pob ces lawv tua ib teg phom tuaj ces raug peb ib teg nws pob tw ces ho mus ntxiv kho rau thiab. Ces ua cas tsis zoo yus lub cev zoo zoo yus ho tsis txuag thiab ces yus mus txhoj pob mus xyaw cov neeg tsis mloog lus los yog yus ho mus ua li lawv hais mus theej txhoj thiab no mas. Ces yog li ntawd paub txoj sia muaj nqis ua li peb txoj sia muaj nqis no peb yuav txuag kom nws ntev li neeg ntiaj teb txoj xwb los los yog peb yuav txuag kom nws ntev li Vajtswv txoj no na. Es yog li ntawd thaum peb los mus rau nram qab no tias paub tus Tswv ces paub txoj kev taug hauv txoj kev ua neej. Nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6 es hais tias kuv yog txoj kev no. Mas ua dab tsi txoj kev, peb los saib txoj kev na no. Nyob rau hauv peb cov ntseeg mas tsis muaj ntau txoj kev na, tib txoj kev xwb os, tab sis cov sab nraud mas lawv muaj ntau txoj kev heev. Nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 13 hais tias, nkag mus rau hauv lub rooj vag nqaim, rau qhov lub rooj vag dav thiab loj, ces yuav coj mus rau uas txoj kev puas tsuaj xwb, thiab yuav muaj coob leej nkag mus rau hauv. Txoj kev dav ntawd yog kev dab tsi? Kev quav cawv los yog thiab na. Peb mus haus cawv mas peb tsis tuaj tshawj tiag hnub no na, yog tus twg haus cawv tag kis no sawv ntxov ces hnub no ces ib chim taub hau dias dias ces tuaj tsis tau tshawj lawm ntag. Yog peb ho tias ua dab tsi, peb ho sim hais tias ok, cov phooj ywg li ces peb mus lom zem me ntsis ces nrhiav kev lom zem ces hnub no ces ncaim ua pawg ntseeg lawm thiab os. Ces cov kev no kuv muab me me ua example rau peb ua dab tsi, qauv rau peb hais tias yog tej yam uas kev uas yuav ua rau peb, peb tuaj cuag tsis tau txoj kev teev hawm Vajtswv. Ces yog txoj kev uas hauv kev ua neej ne, kev ua neej no peb nyob li niaj hnub nim no nej puas pom laus zuj zus ces dig muag zuj zus yog? Qhov muag tsis tshua pom kev zuj zus, pob ntseg los tsis tshua hnov lus thiab os, rau qhov tias lawv hais lus tsis ze pes tsawg, koj hais dab tsi no los tej thaum lawv tseem teb yuam kev thiab, lawv tias nag hmo nej mus tua, nej mus yos hav zoov es mus txog qhov twg na no, yus tias peb mus ua si tom pas dej tod xwb no thiab, nyias teb nyias lawm thiab no na. Ces tej zaum ua dab tsi tej tus lawv ho tias ua dab tsi koj hais kom nrov me ntsis mas zoo nkaus kuv tsis tshua hnov zoo na, koj paub kuv laus me ntsis na. Yog li ntawd qee tsam peb laus zuj zus ces peb los lees peb txoj kev uas peb paub tias peb lub cev ntaj ntsug no tsis yog lub qub li thaum ub lawm na. Ib no ces ua txhob xav li cas ne, vim rau qhov tias qee tsam mas yog Tej yam twg yog peb ntxuav tais diav tsis tshua huv no mas pheej yuav tau rov qab ntxuav dua no xwb. No yog tias huv huv lawm ces tsis tas ntxuav no na. Ces thaum uas peb xaiv tus txij nkawm los yog xaiv txoj kev kawm es peb ho muaj tus kws qhia ntawd los yog hais tias muaj niam thiab txiv na, es lawv muaj ib co lus sam fwm rau peb. Cov lus sam fwm ntawd yog cov lus hais tias tej zaum yog nais khu ces lawv yuav muaj ib daim syllabus coj los rau nej es coj los hais tias yam twg yam twg nej yuav tsum tau ua no na. Ces nej tau follow nej thiaj li ua yog thiab thiaj li ua raws li uas nais khu qhia thiab. Tsis tas li ntawd los yog kev txij nkawm los niam thiab txiv qee tsam tom ub tom no thaum nej sib yuav muaj ob tog uas niam txiv lawv yuav qhuab ntuas nej. Yog tias tsis muaj ib tug neeg twg es niam thiab txiv qhuab ntuas tsis mloog lus es yuav ua lub neej nto ntsis li na. Yog luag twb tias kom lawv ua txij ua nkawm kom sib yoog tab sis ua cas ho tsis sib yoog vim rau qhov tias thaum hauv paus chiv keeb ne yus mus deb dhau lawm ces yus tsis sab laj ua ntej no na. Ces yog li ntawd thiaj tsis tshua kav laus mas nyob rau hauv no yog peb yuav siv neeg ntiaj teb txoj kev uas coj cov lus coj los teb rau peb ces tsis tshua yog na, yeej yog ib txhia los tshuav ib txhia tab sis peb siv Vajtswv cov lus. Mas ua ntej kuv uas muab qhov nqe Vaj Lug Kub no rau peb no mas muab hais rau peb txhia uas muaj txij muaj nkawm thiab muaj tus hlub es tab tom pib muaj tus hlub los yog peb uas muaj kws qhia ntawv muaj niam thiab txiv los xij. Nej puas ua dab tsi, nej puas sam fwm rau nej tus hlub thiab hais tias koj txhob siab coob no na? Kawg kawg yus yeej ua dab tsi yus yeej hais me me rau, tab sis yog tias nws ploj lawm ntev me ntsis yeej hu xov tooj noog tias tshaij tias koj mus dua twg es zoo nkaus pawv ntev tsawv no yog ua cas no na. Ceeb toom rau koj, txhob khij lav, txhob khij lav na no na. Ces yog yus tus hlub yeej sam fwm rau yus na, ces yog li ntawd nyob rau hauv Vaj Lug Kub los ib yam nkaus na, Vajtswv yeej sam fwm, yog hais tias koj hlub Vajtswv ces khaws Vajtswv. Cov kws mus qhov twg kuv raws nws qab, cov kws mus txoj kev nqi rov los kev nqi hav. Txawm yog txoj kev uas kuv mus ntawd yog kev nqaim, Yexus coj kuv mus qhov twg los kuv tsis ntshai. Mus qhov twg, mus qhov twg, kuv tsis ntshai kev tuag. Yexus coj kuv mus qhov twg kuv tso siab pluag.